Yasmin! Yimna! A ku tooi taɣi ma ʒili kpe ka be duu maa ni n-niŋ bo ka a be duu maa ni niŋda? Yasmin! To maa yɛlima ni a ni yɛlima daliri shɛli din chɛ ka a yi a yi daliri maa ka a yi bee ka lala, to yɛlima lala daliri maa. A ku tooi chɛ ma ʒili kpe saha din ka ʒini kpe yuun saha chɛ a taɣi ʒi kpe wula. Yaa yɛlima lala daliri maa. Naba, eh, maa mi ka amiliya mɛrimi tamli yurilim zuɣu. Yɛlimaŋli, m mi so lan ka dayaali ni, so bi lan gbaag o. A so bi lan niŋ bo? N so bi lan gbaag o. A be a hankali ni. Nyin yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa bee so n-yɛri tira ŋɔ? A maŋmaŋ yɛri lala yɛtɔɣa ŋɔ maa? Ka a yɛtɔɣa ka a mali tiri ŋɔ maa? Ya ka a yɛtɔɣa ka a mali tiri ŋɔ maa? Bɔzuɣu ka a yɛri ma lala? Ka di nyɛla daliri dini zuɣu a suhum lan gbaag o? Bɔ ka a nya n-zali a nyaaŋa ka yɛri ma lala yɛtɔɣa shɛli ka yɛri ma yɛtɔɣa shɛli a ni yɛri ŋɔ maa? To yɛlimi lala yɛtɔɣa maa daliri ni nyɛ shɛli. Oo, a so bila gbaabu Dayan, a so gbala Hafiz ŋun yɛn niŋ amiliya. Oo, ka nyin bi yɛli ma ka dɔɣi lan be Dayan yiŋ maa, dagari so gba lan be sambani ni. Ka bɔ zuɣu? M-bo ka a yina maa, a daba ala m-bɔŋɔ. A daba ata chana anahi m-bala. Afanim yɛli ti ni paɣa yi yi o yidan yili kuli o yiŋa, o yɛn niŋla chira anahi n-chana ka doo naan yina polo ti niŋ o kuri. Ka zuŋɔ ka nyin yi a yidan yili na daba anahi, ka doo pun yirina polo ni o ti bɔh a, bee ka nyin bɔri ni doo yina polo ti bɔh a, ka di wuhi wula? Ka di wuhi wula? A ni dihi ma la vi. A so ni bɔri so m-bala. Ka niŋ tooni yɛtɔɣ shɛli a ni namdi ŋɔ maa, ka niŋ tooni di ku tooi nya naba zani n-yili ŋɔ. Dayan nyin so m-lan gbaag o, ka a suhu gbaagi Hafiz, ka nyin yina ti ʒiya ni Hafiz yina ti bɔh a. Balibo yɛtɔɣa m-bala. Hĩ? Bɔ chaŋ ni sɔhi. Ya balibo yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ maa. Balibo, balibo yɛtɔɣa ka a mali yɛri ŋɔ maa. Dagbanli ku tooi wum li, Musulinsi puri ku tooi wum li. Nyin maŋmaŋ zuliya yɛtɔɣa shɛli ka a nam mali yɛri ŋɔ, m mi ku deei li. Ya n ku deei li zuŋɔ, n ku deei li biɛɣuni. Ka na yili ŋɔ. N naba m mi jɛni m be dayaani yiŋ ka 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 so niŋdi ma tiŋa di zuɣu ka a bɔhi ma ka n yɛla ka yɛli ya ŋun Hafiz maa ka n bɔra ɛhɛn di zuɣu ma ni mali shɛm ni n yɛla eh zamaatu ni laɣim maa yili ni ɛhɛn i dan daamiliya bee n ku yili ma ni mali shɛm ni n Wai! yɛla. Niri! Niri zama! Hello. Hello. Ya Ustaz. To maa nyɛ biɛo ni yi yɛra bia la yɛtɔɣa saha shɛli kam ka a pahi ma suɣili ŋɔ maa. To zuŋɔ o yi yi o yidan yili kuna yili ŋɔ maa, dagɔri ni laɣi yi o yidan yili maa ka o kuna yili ŋɔ maa. Ee, lala n-niŋ maa ka m boli na ti yɛr o yɛtɔɣa ka bɔh o, Boli tahili ka a yi a yidan yili? Ka o yɛri ma ni ni ŋun so m-lan gbaai daya. Ka m bo daliri din tahili ka a so bi lahi gbaag o. Ŋun yɛma ni o so gbaala Hafiz. Ni Hafiz ka ŋun bɔra. Paɣa, man bo Hafiz ka a so bɔra. Boli tahili ka a bɛ doo yili ka doo ŋun laɣira hali ka a ti kuna a yiŋa ka ŋun yirina polo ni o ti bɔha di yi pa doo maa n-laɣi yaha maa a ni tooi kuna lala. Ŋun ni ka doo maa n-laɣi yihi o ni ŋun kuli lahi je doo maa zuɣu o lahi je o biɛɣu ni ni di zuɣu ka o kuna yili ŋɔ maa ni do so o ni bɔri ka ŋun yɛri ŋɔ maa ka paɣa yi yi doo yili afa n yɛrimi bahi suɣili o a yi yɛri maa dini yɛltɔɣa ka n saɣiri tira saha shɛli kam ka a yɛri ma ni ko n yɛli ŋɔ ka a saɣi ya ni a ku saɣi ka yɛli ma ka n bahi suɣili o paɣa yi yi doo yili tira la ka o niŋda ka doo naan yi polo na ti bo o yi kuna yili ŋɔ daba anu m-bala daba anahi ka yɛri ma ni doo yɛn yina ti bo di viɛla a lahi afa. Afa Shamsu, Ɛɛ, Naawuni deei ti suhigu. Afa Shamsu, Naawuni maai maa so. Amin. N di bɔrimi ni a saɣi ti ma musulinsi daadiini yɛtɔɣa din kpɛm pam. M bɔrimi ni a saɣi ti ma ni n ni daa yɛl a yɛtɔɣ shɛli la, dim suɣilo. O ni bɔri binshɛɣu kam niŋmi li ti o. Man yɛlimi ya a pa ŋun yɛn ti vi ka ti nya o ni kuli luɣ shɛli maa. Ti suhuyubu maa ni niŋ Naawuni gaafara. A pa ŋun yɛn ti vi dahin shɛli kam di kul yaali maa saa n-tahi. Ustaz, n ŋɔ maa ka a yɛri ma ka n diri vi shɛli ni diri ŋɔ maa. Bɛ tahili ka a kɔŋ yɛri ma ŋɔ ka o diri ma vi shɛli o ni diri ŋɔ maa ka n diri lala vi ŋɔ maa ka a ku pari ma suɣilo. Afa shɛba so ka vi m-bala dim suɣilo. Nyin dee dim suɣilo ka wum ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa ka nya Naawuni ni tumdi o tuma shɛm. Ti ni dee zaŋ ti maŋ ti n Duuma la Naawuni ti nya yɛtɔɣa maa kpahi shi dim suɣilo. Afa shɛba so dim suɣilo. Di zuɣu wummi ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. Ŋaba, la ilaha illallah. Ŋaba, Wula? Jasmine, poison bala. Ti ti bala. Mo, mo yi ba. Jasmine. Yasmin, din suɣilo, jin kuli ku chɛra ʒiya ka a kuri kuri shɛm maa. A shee ku kuri kuri shɛm bɛ yɛn ni doo zuɣu ka a kuri maa. Mari mi bi chiha ya. Eh? Yɛla bi mi ku yi mini dayaani yiŋ kuna yi ŋɔ hal ni zuŋɔ ka niŋbili bi pali Hafiz n-kurila kom. Di ŋmanila n daŋ zaa n-zo ka chɛ ma. Paɣa suɣilo ni kpi nti nya m ba maa mi ni yɛli m ba m ba ni saɣi. So paɣa suɣilo chɛri kumsi m bi fiila n kumda maa a mi ni nya ka a kumda n so n suhu ŋubirimi. Zaŋ suɣilo ni kpi nti nya m ba. Amin, amin, amin. Gafara, gafara. M ba n ku tooi yiɣisi a bi nya Yaasmin o ni kuhiri shɛm. M ba n lihiri o shɛm maa marigi mi. M ba saɣi ti o ni bɔri shɛm maa. A bi nya o ni daa yɛn pɔi zo ŋɔ, o zo maa ni daa nyɛ o zuɣu bee? O zuɣu biɛɣu ka ti ni yɛn ʒi maa. A mi mini yili ŋɔ zaa ŋun n-nyɛ ti. M ba lihimi o nini ni n suhiri a mi. Ka daa di zuɣu ka o ʒiya kuhira. Di zuɣu ka o ʒiya kuhira maa. N zaɣisi dibu zuŋɔ daba ashɛm. Ka daɣila a fiisi zuɣu ka a kuhiri ka kɔŋ chaŋ maa bee o eh? Hafiz zuɣu ka a daa yɛn ku a maŋ maa eh? Pa taali yɛn taami so tɛri lahibali zuɣu maa wumiya a nya zuŋɔ ku mali ku wara a yi nya saha n yɛli ni bi yimna polo ti bɔha maa wumiya maa wumiya ni bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣa shɛli ti ya m-bala o yimna polo ti bɔha. To alaafee ka n bɔra maa to dira niŋ daliri ka n daa kɔɔla Naam, naam. Ka zaŋ ti dapali lahibali tahi n zaŋ kpa o dagɔra la polo ka di nyɛla saha shɛli kam o ʒimi ni o ku o maŋa ka n daa tahi lahibali ka a daa yɛli ma ni n chɛ ka o suhuyubu maa niŋ bee ka lala ka a daa yɛli ma maa to di zuɣu ka n bola zuŋɔ ni a kana ti ʒini di shɛhira m boli o dagɔra maa din kam beni ka a gba li wum bee ka di nyɛ shɛm bala. Di viɛli zaa. Di ka taali. Ko maŋ ni ti yirina luɣ shɛli, di tu ni yi bo suhudoo ti yi maa. Man mi daa pun yɛla a ni daa ŋmɛli ma nuchebaŋ n daa yɛla yi a kuli zaŋ n suɣilo ka niŋ o ni bɔri shɛli maa ti o. Di zuɣu Naawuni yi kuli niŋ ni di shɛhira maa ka binshɛɣu kam Salaam alaikum. To. Wa alaikum assalam. Na tuma bɛ wula soli jɛlinsi na Yɛn bɛ wula na Oh, mbo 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 te te dagora maa m-bala. Oh. Ka ŋun ne jɛndi bɔriti bia maa yi. Hafiz. So afa ŋɔ nyɛ ti jɛm maa. Bɔn fa bɔn fa. Ŋun chaɣ m bɔli ti dapali maa. Yasmin! Yasmin! Kamina. Zuŋɔ dabisi ŋɔ a ni bɔri ni ŋmaai la a nintam kumsi. Di daa niŋ daliri ka n daa boli afa ka zaŋ saawara mali o. Zuŋɔ dabisili ŋɔ maa din chɛ ka o ti be kpe ŋɔ maa m bɔri ni o lahi benimi n-nya ka di shɛhira din yɛn chɛ ka binshɛɣu kam chaŋ dede nti ti zaasa. Di nintam kumsi ka ya ni zuŋɔ n bɔri ni ŋmaai la a nintam kumsi maa. Dagora maa mi kana. Nasira, o daa call ma n-yɛli ma a ni ʒi shɛm ka yɛli o ni niŋ ma a ni bɔri shɛli maa daa. Di tu ni o niŋ a ni bɔri shɛli maa daa. Suhu, daadam kam suhu n-nyɛ li. Suhu maa yi ti ʒiri o kuli luɣ shɛli, yi bi saɣiri ti o, ti ʒirila baŋ. Yino ka n daa yuli saɣiri ka di zuŋɔ dabisili ŋɔ ti zaa yɛn ʒini saɣiya man ni kuli dɔɣi ma n da kuli dɔɣi ma hali ni zuɣu ka o mi zuɣu mali suhupiɛlli Naawuni yi kɔni a yuli maa ni niŋ zuɣu dabisili ka o mi ka shɛli din beni. Amin. Dagbamba maa ŋahirimi ŋahi ni ninvuɣ yino bi nyari so buɣim. Yɛlli mi yi niŋdi katiŋa ka a chani lala katiŋ maa, di pa dabili n-yi katiŋ maa kana ti tɔɣisa din niŋ nimaani, a ku tooi baŋ. To di zuɣu ka ti zaa laɣim maa. To, di viɛla. To ŋuna yɛn kana ka di zaasa laɣim chaŋ ka nyɛ shɛm ŋɔ maa, di bi lahi tu ni ti niŋ tabitali yɛltɔɣa waɣila. Di zuɣu ti ni bahiya ka yi kuli bee wula Di kuli boliya mi ni ti yɛli soli beni n tooi kuli ti bo dabisili chɛ ka ninkura kana. Din kuli beni zaa. Naawuni mali o zalipa bee o zalisi o ŋuni n-nam ti ka mi o yi zali zaligu ŋɔ kpe dabisili yaa ka zo n-daai o labisi o ni o ye imaani shɛli yɛn mali Naawuni gaafara di chɛ ka a suhu doya ka o yuri maa ni di ni chani shɛm. Dabisili shɛli a ni daa kul yɛli li ti taai ni zuŋɔ, man bi lan zaŋ yɛtɔɣ shɛli kpɛri ba. To di zuɣu Naawuni niŋ ti ka tariti din kul nyɛ shɛm bala. Yasmin, a maraba. Ngɔnya. Din chɛ ka niŋdi a maraba maa, n dihimi tabili ni zuŋɔ ka a dunia na piligira. Zuŋɔ ka ti zaa dunia na piligira. Ka chɛ. Zuŋɔ ka a pa niŋ tabata zaŋ ti ma n-je ka niŋdi a maraaba maa. Di zuɣu a maraaba yaha. Bra Hafiz, n dee sɔhimi ka yɛla yɛtɔɣa shɛli a mi ni daa bia n-nyɛ ma. M mi daa birim maa, di bi guri ma ka chɛri n dooyili yɛtɔɣa shɛli. N yɛrimi kaman di a ti bɔri ma tuun shɛli bee kaman daabi shɛba ban yi beni ka bɛ zaɣa ka bɛ dabba ya yɛtɔɣa ni n-yɛra zaŋ kpa duɣibu ni binyɛr shɛŋa ka ku tooi. Di zuɣu n yɛn yɛra ni saha shɛli kam n deei vɔri ma, n nyɛla ŋun yɛn. Chaɣ yɛlli a maa, a nya amiliya ŋuna, amiliya ŋun dii kuni ba ka yuuni ti yɛn gili naɣ yi malila din nyɔri a gba yaa. Di zuɣu ka m bɔri ni m bo ni yuuni ti ku yɛn giligi maa ka ti mali ti amiliya maa nyɔri di di nyɛ a dɔɣi bia tiba a gba yaa. Naawuni palli. A ti dɔɣi bia maa ti so yi di ka bɔri ni ti boli doo bee paɣa? Paɣa. Paɣa ka bɔra ka ti boli o yidali. Nyɛ bia maa din ka a bɔra. La. Ti ni boli o Naani. Naani. O ni be shɛm maa ni o ni be shɛm maa ti yɛn yuli ti ka a be lala ti yɛn ti ŋmanila ninvuɣ chɔɣima n-nyɛ ti. Ti kani shɛli zuɣu m-bala. Right. My sister ni di fiila shɛli maa di ni wayaɣisi di maŋ yɛla ko n shiri kpi ka mi gba mali tamaha ni n di yuya ni mali paɣa ka o sɔŋ ma because yino ŋɔ bari yaɣa ni ka o mali bɛ yili ŋɔ bee a lihi ka di galisi shɛm maa a bi dɔɣi ato yɛli ka okay so n bari mali tamaha ni bo paɣa because ni n biɛla n dakoli maa a mi ni zabiri shɛm n ma bi yurilim nahimbu maa n malila yurilim ka mi ni ʒiya ka ka paɣa maa di nahimla ŋun maa gba bɛsi di zuɣu ka o yiɣisi zani zuɣu ni bo paɣa di yɛn chɛ ka o kari o tabi ni ka zaŋ ma yuli maa so n mi gba bi lo ni n di o ʒi because n bɔri ni n gba di mali paɣa ka m mini maa tabi saawara nim saawara shɛŋa din be yili ŋɔ bee yɛltɔɣali kam din muɣisiri ma ka m mini o tooi ʒini ka ti bɔhi yooi taba ka bukaata maa din bɛ ya ni naŋgban bɔbigu m-mi di tam bee a mi lala but problem shɛli be di puuni so minor one maa mini ninsal ku tooi ʒiya ŋɔ ka ka ninvuɣ so ŋun zaŋ o yɛla jɛli Baba a dii kana ŋɔ ka gba ok to pa ti a ti yina ti bɔhi a yɛn ni ti ka ninvuɣ so ŋun deei ti kamani ti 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 ka ti ka ŋun tabiri sɔŋ ti bee ŋun lihiri ti zuɣu maa di ŋmanila ti ka sulinsi ni you understand so n di yuri ni a ti ma saha biɛla ka m mali o stars saawara o yi niŋ yɛda understand ya? Because n ni di yɛn yɛli ni bɛ yina ti niŋ lala maa, di di bi tam kalinli zuɣu. O advice n bala ka ti lahi niŋ paɣakɔri. Amaa faashee ŋuni ti niŋ yɛda ka naan tooi yina ti niŋ paɣakɔri. So I believe ni yɛli yɛltɔɣa shɛli taabo di bi niŋ ma hankali. La. Agbana ayi la ka bɛ daan tu jili maa zuɣu ka. Ka n doli o kana. Kana jili maa. So ni mali saawara ka o niŋ yɛda o. Well, a a yɛtɔɣa pun wuhiri ni a bɔri alikauli. Di naan tahi ba polo ka a kpahim ba bee ka lala. Okay, what I only tell you here is, a ni kuli nya tuzo paɣa maa kuli be shɛm, lala ka m ba mi. A mi ni pun yɛli ni o jilima zuɣu n-chɛ ka a gana to n-dihi tabili ni a ni tiri ma jilima because hali yiŋga ka ti zaa mali. And a kpe ʒii wuhiya ni kaman a nyɛla bi so ŋun leei ŋun tiri jilima bee a ti niŋ pretend mi dama a tuuli ka ni niŋbu a ti dii yɛn a zuɣu hankali ka bɛ lala ka biɛɣu neei ka m lan baŋ di soli ka lala nyɛla a shiri ku sɔɣila eh a ti a virgin eh a ni shɛm so man ko yɛn tuuli doo ŋun yɛn kpɛhi a nuu okay ni ŋuna zuɣu so n gba ni ban ka m mali o saa saa o yɛn yɛli shɛli kam ni chɛ ka a wali alright. Kana ka a sɔŋ ma tuma maa yi na tuma maa n kana ti nyaani kana. Bobsila ka a di ti ni hat shɛm maa. Eh? Ya bobsila ka a di ti ni hat shɛm maa. Ka na ustaz ŋun yi bi ti a soli, a ku bo paɣa. Ustaz ŋun yɛn ʒimi ka mina gbaagi n-zaŋ chaŋ ti wuhi o. Ustaz ka soli ni o, a ka soli ni zali ustaz m-bo paɣa nti wuhi a paɣa ka a naan bo. Wula? Bɔmbɔ ti ka a diri ma shɛm maa? Eh? A bi tɛhi ni Yaasi mini chaŋ chani shɛli maa, di nyɛla tuun ni a saɣisi ka mani maa ni ti yi? Ka bɛ yɛn paai bi suŋ ŋɔ na ni bɛ ti ti a, ka a ti yɛli ni Ustaz bi ti a soli ni a bo paɣa. Wula ka a yɛn ni Ustaz ti a soli ni a bo paɣa? Sister Naanzuɣu, sometimes paɣa n-nyɛ a, a mi ku va yɛla ʒi ka di ti kuli ŋmani ku chibi a maa ti lɛbiri doo. Sometimes yaa, yɛla pam beni sɔɣi ka m mi na bi mi li. Hali ni ku nyɛ doo ŋɔ ka m bi mi li. Teemi ni ku ʒila kpe ka o chaŋ ti buɣi Yaasim na ti ti ma ni niŋ o amiliya, ka n niŋ o amiliya ka o chaŋ maa, ŋun mi wuhi ma ni nam maa mini ni pɔi. Dinzuɣu ka n yɛla yaa ka taali shɛli n-nyɛ li, m bia ni m bi bɔr o, ya ni m mali o saawara, o yi niŋ yɛda ka n yina ti bo, di taali n-nyɛ li. Ka lala din paai Ustaz ni ʒi bia ŋɔ maa na maa, di zuɣu ka a zaɣisi maa. Din paai Ustaz ni ʒi o na maa, di zuɣu ka a zaɣisi maa. To bia maa, a nya bia maa, a yɛn bo o mi. A yɛn bo o, a mi bi, a yi bi bo o, n ku deei lala muɣisigu shɛli a ni muɣisiri ma maa. Biɛla biɛla, n deei li pam naai, biɛla biɛla n-ŋɔ. Bia maa yi deli ka ŋun yɛn niŋdi li, bee paɣa yi deli ka ŋun yɛn niŋdi li, ka bi ʒi bia ŋɔ ni ti taai ka a ʒiya tɔɣisiri ma yɛtɔɣ shɛli, wula? A ku tooi deei ma bia? M bi yɛli ni m bi bɔri bia maa. Mama gba niri ku nya bia ŋɔ ka yi ni o bɔri o. M bi yɛli ni m suhu bi gbaag o. Yɛn bɔri o, amaa yi chaŋ doli di soli ni nyɛ shɛm. Ustaz ka m bɔri ni n nya pɔi. Ustaz, di kul niŋ ni chaŋ ti paai Ustaz. Binshɛɣu a ni yɛli ni Ustaz yɛliya maa di kul niŋ. A bɔri ni a di bia maa ti yɛn niŋ o la amiliya. A bi tɛhi ni ni bi zaɣisi ka m mini m mali paɣa bee ka m mali tizɔro ka a ʒiya ŋɔ. Ka a mali paɣa ka m mini o chana ka m mali o ŋmɛri nuu a mini n paɣa chana ha? Eh? Kawula. A zaŋ yɛla chɛ ma. Bo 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 ka bɛ niŋ shɛm maa? Bɔ ya niŋdi a shɛm maa? Sima. A bɔri ka je bia maa ti yɛn niŋ o la amiliya. A bɔri ka je yɛn ti yɛn niŋ o la amiliya niŋ yini ŋɔ. Ustaz, a ku tooi Ustaz ka soli. Ni chaŋ ti paai Ustaz. A. N suhu gbaai o, n bɔri o period but ka di doli soli ka di ka di ku kuri ban yuri sometimes chimdi ti ŋmani yaha asu n mini asu bɔri ni bo paɣa ka Yasmin. Wai n chana tiŋ puuni maa. Okay. Amin. That's fine. No. Mambo n chiro maa jilba. Paɣa dede kumbilisi. Amaraba. Thank you. Kajima. Ah. Rafi. Ana bi chaŋ? Ya ana bi chaŋ? Ka ti nyɛ sani. Ka ti nyɛ sani maa sani m-bala di ka a sani ba ŋmaari bi gari. Mo na yɛ ni a yi ma ba respectira niriba. Oh, Rafi. Ni da ku zaya n di chaŋ. Oi. Hiba. Oi, ka yɛn be wula? Ka saami a viɛli pam. N chaŋla store ka na kani o. Eh, store kan ko yin ami a shiri kaman bal ka ya bo chilo je ma mi kaman bor chilo pa. Rafi za ben cha. Ai, ma gwara chana wazo. Eh. Ai, andal ma driven important. La. Eh. Ko zo ma mi mi man nan late pa. Ni ni to cha. Okay. Iba, nuwa tiri nchambo. Ah, okay. Okay. Rafi. Nuwa. Okay, okay. Ti chaya. To, ti chaya. Rafi ya ba abi yal mashari. Oh, na na la. Ami. Zinzor mo ma na na nye sar ma da gabro ma me. Ai ya ku gabro ba nyen dun ba kara gabra wa ka mo ka. Auzo. Boku tunka sa ku bu ko kpɛhina duka o ku mahim ka ku fɔɔ ka ku lɛbi o suŋɔ puli zuɣu ka ku Nabi, di ŋmanila zuŋɔ daba ayi. Kai? Ka ku n zaŋ a dum pa. Ah, ka ni ku yɛra maa a bi yɛli shɛli. Ka diɛm maa. Rafi. Ai, ni yɛra maa a bi garigi ma ka n ku mali ti shɛna ka a ku shini ma. A bi wum? Yim naa. Ni yɛra maa a bi wum ka a bi yɛli ma shɛli. Ka lan kana ti ʒini. Rafi zaa din sani m bi yɛla yɛn daa maa nyin kuli bi lahi yɛn naan sabi woligu ti ma ya ka n lee ni yi ka daa maa beni viɛnyɛliŋga. Daa bi kɔŋko zuɣu ka a ku boli ma ka n yɛli maa. Ka din sani zuɣu ka yɛn boli ma, man fun yɛla li mi duu. N tɛhi yɛtɔɣa shɛli ku chaŋ ti deei woligi la ka a ti nyu. Di zuɣu ka a ku boli ma ka a ti ʒi. M bɔri ni n yɛla ka ku lahi yi daa maa ni nti kɔhi hali 5 cedi mini paɣa Naawuni ka o niŋ alibarika niŋ di ni. Naawuni yuli ka buɣili. A yi chaŋ mi ka Naawuni ti ti a la 5 cedi ka a nini tiɣi li, Naawuni niŋla alibarika niŋ di puuni ka di lebi a faanda laɣiri. A yi tɛhi ni nyɔri pam pam dibu, di pahi o di ti ka aliheri. Nir mi ʒini dumba Naawuni ka o naba na vi taba. Wula? A ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli maa, di ŋmanila so na mi n-yɛli ma li mi. Amaa di ka taali ni ku lan yi gba hal ka bɛ kɔhi ni m paɣila Naawuni. Rafiz. Din ŋuna ni chaŋ n nya shɛlikam zaawuni ŋɔ m-bala. N chaŋ ka kana. Kai ka ŋule oh di be kpe n namda n chaŋ ka kana. Okay. Nuu pa a zuɣu yaa? Ee. A daa bi mi, n daa bi mi ni nyɛ kaman man bɔri ka deeri na ka a tumdiri maa, n mi bukaata maliya. Waligu ŋuna a bi lahi yɛli nyu Naawuni zuɣu, a ti lahi nyɛ waligu nyu di ŋuna ti di bo ka ti booi niŋ kom ni. M be shikiri ka ti kabi, ti kabi shikiri m booi li niŋ kom ni n dam dam ka a kuna ti nyu shɛba maa ni. Rafi. Yes. Rafi. Ama a wum ni booni A ku booni maa mi bi yɛri shɛli. Ka daa yuli ŋɔ. Ka ka n boona ka saɣiri ka ku ʒini. To ka ku booni a bi yɛri shɛli. Eh, maa mi, tama a lan bala maa, maa ma mi ni paɣa ni ti booni ŋɔ ta n gba mi o ni bɔri binshɛɣu. Bee n yim na. A ni tooi yina. Rafi. Ka ŋuna ka n ku booni ka a shini maa. Maa mi ni booni binshɛɣu zuɣu. Bee ti tooi niŋdi kpe dama ti duu n-nyɛ kpe. Rafi, ma nyini n-call ma, m bela daa ni ka di bi yɛli ma ni a suhu bela n ni. Mani. Ka nyini n-call ma. I'm surprised. Ka n ku call a. kpɛma, a mi ni ku bɔri ni m kpɛma ti ni tooni, dama kpe di gba ni tooi. Ni bɔri. Lafiya n bɔri lala m bi mi lala ka dan ku chama ka lihiri TV ah wula. N ka chi. Yasmin. A mi ni niŋdi binshɛɣu maa, n lihi li. Tabaala m-bala maa. Dinzuɣu a suhu be di puuni, ka m mi suhu ka di puuni, ka taali n suhu ka di ni. A suhu ka di ni? Aah, ma di ka taali, ma doo suhu ni tooi ka di ni, ka paɣa suhu be di ni, ŋun tooi baŋ o ni yɛn niŋ shɛm. M malila naafila niŋ m bɔri ni saha shɛli bahi ka n niŋ naafila. Ai maa ku mali naafila gba ti ni tooi naai ka niŋ kom n-taai ka a su ka niŋ a naafila. Rafi ku kpɛmi Naawuni. M pun suya kom. M pun su kom. Man suya kom pɔi ka a naan paai ma. Eh, man gba pun sumi. Ma eh, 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 a ni pun su kom ka niŋ li, a lan yɛn sumi bee wula? Yasmin, Yasmin, ni niŋ a laafia timsɔŋ. Yeah, Iba. N bɔra Yasmin ka kana n ti mi na bi kuna. Eh? Eh Yasmin ka ya bɔra n ti mi na bi kuna. Na bi. Yeah. Ba face. You see, I understand. That ku understand na da kan shi. Kai ku yin biya so bi min na biya. Later later. Ma zo ka ta ka ka ta ka. Ba face fila ba zalla. Ya ya mun fo ya na. Mun fo na. Nyama mpamanda ko ni mistake. Na wazo. Nyama hani to ni ba ngun asa. Kama duni ku duni kati na makula ko ni ba. Rafis, Yasmin ka yaro. Pun na na shin to. Na wazo nyama. Ma ma ma. To ta kan lam ka be ta. Nyama. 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 Ko na ko nyama. Na ma ko ni ko to. Rafis, nje la. Nje andir ma fila sha nje le. Rafis, nje la. Rafis. Rafis, nje la, nje la, nje la, nje kai. Rafis, nje la. Hey! Bole bala! Hiba! Subhanallah. Rafis. Bole bala. Boke niŋdi maa? Rafis, n pun yaa ya nje la, nje la la. La ilaha illallah. Boka n nyari ma n zuma Naawuni. Boka n nyari ma. Rafis. Nzo. Bo jarlam bala. Bo je wa ka kun kpɛna du ka bi kpahi. Wa ka kun kpɛna du ka bi kpahi. Musulmi kpɛna duu la. N bɛ ka musulmi nya. Ka musulmi nya. Yi ka musulmi nya. A bi mi salamu alaikum. Di tum na ni salamu alaikum ka niŋ wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko ka na kpɛna. Ko jɛŋ n bala maa. A yiŋ bɔŋɔ. N bɛ a duu n bala. No no n bi bɔri la. Di tu na yusi a brain maa. Na bumbo. A bɔ la ka bɔri bumbo. Man ka yɛ. A y'a tum si tuma ka bɔ yɛn yɛ. Chumani ma ye. Ka chaŋ na. Chumani ma ye. Hiba mani a t'o yiri ma t'o yiri. A t'o yiri ma t'o yiri. What kind of nonsense is that? O ko tum shege ta ka ne yɛrɛ ka. Hiba shela aya de bumbo. Na jela la ko gaga ban han ti zaŋ sɔŋ ta bula nya jela la. Ande tara ne be ka sama ande be. Yasmin ta ya bu gumme din sulu. Hiba man ka yi nuna la. Mani ato yi ma zo yi. De bo anu ma. N ka ne yela sham. Yasmin Yasmin di yar la la. Ka yar wula. So ne ko le tana pa ile ngola ta kan kana ka teshia. No, no. Ke za yi dar. Ko na ku gola ka pa zo no fa. Hiba. Oh, for now zo. Kai. Yasmin kai. Kai. Koi kalamba la banku sa ya nyanga. Kai nyanga shite. O garami ya amuno mule bargoro. Ana ku to tuolo he. Ka fu yina. Ka warga gbe zang to ho. Ka warga gbe na ku te so nyo be sham kan dio yanga. Na won na buha. Yasmin. Chami. Yima kan so na yisi. Yasmin. Ya yima. Chami. Dran kana che char na alas. Chama na pata. Chama chama. Yasmin. Chama. Dema. Ba ma bane. Pa gor ni bala. Dema. Yasmin. Zama be yara chan. Yima dilan kana che awumia. Dilan kana che. Chami sheje yol dan zuru. Ui, la ilaha illallah. Kwai hiba. Don no gondo. Kai brafis. Kai o mun zo ma ba fam janna. O fam malumi. Fam malumi, o fam malumi, fam malumi. Ba anye shamma. Mule fo manan dan amana ku dan ma da saya. Min nye shamma da saya. Hiba, mfo na zo hiba. Kana alaka yon ka ba du'ama. Anin bel ne nya. Oi. Yeah, Yasmin. Yeah, and this so baby. Dim soro. No, ni se ko ko na no di o fila, agwa ko zanga fila changa pia da pu. Dim soro I could manage him 200 million marijuana. And 20,000. I'm going to try my few days now you are, I'll pay you back. So one day I'm born. No. I couldn't intervene in marijuana. Already then. Last one time. Okay. Bye. Kwachi. Mapala wula. Now nkujele. Di mapala now nkujele. Mapala wula. What kind of nonsense is that? Mapala wula. Wula. Look to mapala. Yari yisun suhe. Doctor doctor kunam lala. Na yar kan fo ma ya de pa mi so kan aku yar kan fo ma. Mi je na yen zanta kala amanya la che. No, ku ba na shi ayi na shakar ba. Ku ba ma ku na shakar pa ga. Ta de kan ne ne den kan. No. Ai calma. Dama state maa ma di zuɣu ka n di na gba chaŋ daa zuɣu yaa mi ni kɔhi ka mi bɔli. Nyama, kpaŋ maa ka di ma ka di paagi. Ni ku yɛla shɛm bala maa, a wumiya? Din ka n yɛri maa, yɛn ni yi zaŋ o ti kɔhi, yi ka n bɔli pahi. Man di fɔn ba mi di yɛli. Nyama, you see, a yi doli ni bɛ shɛm maa, understanding yɛli. A nyɛ di pala suhuyiɣisili. Amaa di pala suhuyiɣisili. A gbaai bɛ kama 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 a mi ka n yu a pam. Ba ka n maŋmaŋ mi Naawuni zuɣu nyama di pala n suhuyiɣisili. Zaŋma ni boli n zaŋ ku bukaata shɛli din timsi mi. M mi maa zuɣu ka yɛn niŋ li maa. M bi yɛra di sikiriti yɛla. Kpaŋ ma ka n labisi ti a leta. Abba, n suhu daa n kpaŋ ma ka di paai. Naawuni di pala n suhuyiɣisili. Di pala n suhuyiɣisili. Mr. Daya, Naawuni pahi ma suhu. Ni daa yi kanna yi ka wumdi Yasmin noli ni yurilim shɛli a ni mali ti o, Naawuni wuhir o yurilim shɛli. Ka binshɛɣu ti niŋ maa, yɛlimaŋli din mali ma dabiɛm pam, ka mali ma tɛha. Domin a mini Yasmin yɔrili, dini n-daa chɛ ka man baŋ ka mam li n-nyaɣisi amiliya n-nyaɣisi gari mamli. Muna, Naawuni sɔɣi ti yɛla pam. Ka tom mi o ni baligi dabili kam daliri nyɛ so zaŋ ti. Yasmin daa wuhiri o yurilim ka niŋdi kam maa zaaha, ka Naawuni mi ʒiya ni m bi ʒini. Di zuɣu di chandi ka o chaŋ maa. Di zuɣu di gbubi o taali. Domin man chɛla Yasmin taali dabisi shɛli o ni yuli yi. Domin dihim tab ni Naawuni ku tooi zali shɛli ka ninsal yiɣisi ni. Mr. Daya, Yasmin zuɣu ka m baŋ a. Amaa a zuɣu mini Yasmin lan ka fiila. Muna. Daa na bɔri naayili ni o ni kuli yɛli ma ni o bi chaŋ ni. Bɔ ka yi chaŋ ni ti niŋ? Mr. Daa yi ku yiɣisi n-chaŋ Yasmin yiŋ maa ni, wula ka yɛn lihiri Yasmin? Man mini Yasmin ka fiila. Domin Yasmin ni niŋ binshɛɣu maa, o dihi ma la vi. Yasmin daa chɛ ka man baŋ ni amiliya malila dariza. Lemi ni daa yi kanna kpe ŋɔ ka a mini Yasmin be niŋdi tab shɛm. Lemi yi ni daa yuuri tab yurilim shɛm, ka di chɛ ka man gba zaa mali nia kaman ka n gba ku di kpɛri amiliya ni. Ka Yasmin ti ku zaŋ di nahi yiŋga n-yihi lɛbi ka so bi mi binshɛɣu din chɛ ka Yasmin niŋ lala. Naawuni yiko m-bala. Ŋuni n-zaani li, di mi ni gu paɣa sheeli na. Ma o yila n-nyɛ ma. Ma Naawuni mi ku chɛ ka so ku gɔra ku gɔra nti zani tira o kpim maa. Ka bɛ gbaag o la zuɣusaa maa. Ti so ŋun beni ka o tuuli o. So beni jiŋli puhibu shee. Di zuɣu lala n-nyɛ li, m min o kuli ti ku beni ŋɔ maa, Naawuni daa zalimi zuŋɔ dabisili ŋɔ maa Yasmin daa yɛn yi. Bɛ o daa zalila dabisili ka ti yi maa. Di zuɣu di pa naa maa bɛ vuuri tuuli tabili kam ka o ni tooi tum lala. Di zuɣu chɛl o taali ka di paɣ o nufi ka o diɛhi. Bɔb suhudoo na maa suhu. Mr. Daya, ka daa na bɔri ma. N na bo paɣa. N Duuma Naawuni, Naawuni ni yihi paɣ so ŋun be kaman Yasmin bee ŋun gari Yasmin tooni, ka o mali zuɣu suŋ gari Yasmin. Ami. Ka binshɛɣu Yasmin ni daa niŋ maa, ka ŋun ti mi puɣisiri li. Ami. O Naawuni, a shiri ku be doo yini, ka a suhu be doo maa ni, o mi be n-garila. A min o ni ʒiya gba, a ni shihir o, di bi mo vuri o. Ni kuna yini ŋɔ chana ata n-chani maa. Ni kuna yini ŋɔ chana ata n-chani maa. M min a bi laɣim ka n suhu be a ni. So kamani a ni chaŋ ti zaŋ a maŋ ti do so sambani ni, ban yɛn ni adiini chihiri li. Sometimes ti daadiini ŋɔ maa a ni wula ka yɛn niŋ? Din ka n doya zaŋ m maŋ wolisiri shɛm ŋɔ maa, mari di tu ni a dom baɣa ma. Brafis, a daa kuli yɔhim ma mi. Ni kuna yini ŋɔ, a daa yɛli ma mi ni a je ni a ti bɔri ma zaŋ kpa lala polo ni ka m piri mini daabiligu maa zuɣu ka ku zaŋ m maŋ ti a, ka n yɛla man ka lala. Zuŋɔ kaman ti zaŋdi dola hal dahin yiŋga gba, man ni ku baŋ a hal ka ti kuna yiŋɔ dahin yini man mini a na ʒini laɣim, ka paɣa kulila doo yili bɔ zuɣu? Ah, ka ya polo ka blue film kumda. Subhanallahi la ilaha illa.